Ya saya masih ingat itu ya, guru saya Syekh Mukbil rahimahullah. Beliau selalu mengulangi hadits itu. Iya. Sampai waktu itu saya berpirasat sesuatu, ini Syekh kenapa beliau selalu membaca hadits ini. Jadi beliau berkata, beliau ada menyebut suatu hadits, selalu ditanya ke kita, siapa nama sahabatnya yang meriwayatkan hadits. Idza aradallahu qabda abdin bi ardin ja'alallahu lahu ilaiha haja. Apabila Allah kehendaki seorang hamba itu wafat di sebuah negeri, maka Allah jadikan hamba ini ada keperluan ke negeri tersebut. Jadi ini hadits selalu beliau ulangi. Selalu beliau ulangi. Jadi kalau hamba ingin dicabut nyawanya oleh Allah Subhanahu wa taala di sebuah tempat, di sebuah negeri, akan dijadikan untuknya keperluan. Dia bukan penduduk negeri itu, tapi dia ingin dicabut nyawanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Dia dibuat keperluan. Dia pergi ke negeri itu. Pergi ke negeri itu. Begitu tiba di negeri tersebut, maka Allah Subhanahu wa taala mencabut nyawanya. Iya. Dan beliau itu punya cita-cita. Beliau bilang nanti insya Allah saya akan meninggal di Mekah. Saya mau dikuburkan di Mekah. Nanti saya akan pergi haji dan umrah. Tanpa paspor saya pergi. Karena waktu itu senyum-senyum aja. Iya. Senyum-senyum aja. Dan subhanallah itu terjadi semua itu. Beliau pergi haji dan umrah tetap pakai paspor ya. Tapi masuk seperti raja beliau masuk. Diundang oleh kerajaan, diundang khusus. Iya. Padahal dulu waktu berada di Saudi, beliau tolib di sana belajar. Itu ada yang memfitnah beliau sampai beliau dianggap ikut terlibat di dalam fitnah tersebut. Akhirnya beliau dipulangkan ke Yaman dalam keadaan dideportasi. Itu kan bukan di pulang terhormat kan. Tapi bersamaan dengan itu beliau balik lagi ke Saudi setelah di blacklist, tidak boleh masuk Saudi. Balik sebagai seorang yang dihormati. Diundang langsung oleh kerajaan. Semua biaya pengobatannya ditanggung oleh kerajaan. Pergi haji dan umrah dengan hal yang paling istimewanya. Iya. Selalu beliau ulangi itu. Rupanya itu firasat beliau. Beliau akan ada keperluan nanti. Dan wafat di Mekah. Wafat di mana? Di Saudi sana dan dikuburkan di Mekah. Rahimahullahu ta'ala. Beliau selalu tanya, itu hadits siapa sahabatnya? Memang nama sahabatnya agak jarang didengar. Dan nama sahabatnya itu mungkin haditsnya cuma satu. Hadits itu saja yang diriwayatkan. Ada yang tahu nama? Abu Azzah? Baik, jazakallah khair. Namanya Abu Azzah. Pernah dengar Abu Azzah? Ini dia ini. Haditsnya cuma satu ini. Abu Azzah radhiyallahu ta'ala anhu.